25-ҩык ахәыҷқәа ашықәс ҿыцтәи агәалаҟазаара рзаԥҵаразы Тҟәарчалнтәи иааган. Дара Аԥсуа драматә театр аҿы иқәыргылаз ашықәс ҿыцтәи аспектакль «Анашана Чақьмаџьа» дырбан. Ахәыҷқәа даара зҿлымҳара аҭаны аспектакль иахәаԥшит. Уаҟа ашықәс ҿыц азы рыԥсы ҭалоит акьанџьақәа, ицәажәоит аԥстәқәа, аԥсаатәқәа. Ус ахьаԥарч хәыҷы даара иаҭахуп ашықәс ҿыц иаԥыларц. Иара анышьҭалоз арҿыхага ықәнаргылеит, аныҳәа аҩнамыжьырц. Ианааԥш, хәыҷы-хәыҷла еизеит аҩызцәа. Ахәаԥшцәа хәыҷқәа ирабадыруеит Жьакәыреи абынҽацәеи Асҭыԥҳаи. Ашықәс ҿыц лассы уаҳзааит, ҳаузыԥшын шықәс дуӡӡа, аԥсаӡ иччеит ҳхала, ижәбома шаҟа имш ду. Аспектакль ахыркәшамҭазы ахәыҷқәа ирыман алшара асценахь анеира, аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи рацәажәара, афотосахьақәа рҭыхра. Анаҩс ахәыҷқәа аҳамҭақәа ирзыԥшын, урҭ рнапаҿы ирырҭеит акциа аиҿкааҩцәа, иҳәатәуп ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа зегьы шынагӡаз. Аҵаа Бабаду иауҳәеи узааигарц? Альбом, акарандаш, афломастер. Иузааигама? Ааи. Ашықәс ҿыц, ҵаак Бабаду, сара апапугаи, иаигеит, и сара даара, иҭабуп иасҳәоит. Угәы иахәама, апарпарқәа бзиа убома? Аиеи. Аҩны иумоума? Мап. Уажәшьҭа урхылаԥшлома? Аиеи. Уазхәыцхьоума ирыхьӡуҵо? Ну, аҷкәын аӡӷаб. Аҷкәын аӡӷаб убыс рыхьӡзаауама? Аиеи. Аҵаа Бабаду сыззыԥшыз аҳамҭа сзааигеит. Уззыԥшыз? Аекскаватор. Иугәаԥхама? Аиеи. Абар 15 шықәса ҵуеит амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә еиҿкаара Кьарази еимадоуижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡан дара еиуеиԥшым апроектқәа еиҿыркаахьеит. Ари акциала ҳара ахәыҷқәа ргәалаҟазаара шьҭаҳхырц ҳҭахуп, насгьы ҩаԥхьагьы ҳадгылоит абри акциа. Сынтәа иазоужьны 7000 мааҭ, нас, иахьа Тҟәарчалнтә ахәыҷқәа ааргеит, нас изымааз, нас, ҳамҭақәа рырҭоит. Гәахәарыла аус еицаҳуа дареи ҳареи, избанзар, 2015 шықәса аахижьҭеи ҳара ус еицаҳуеит, еиуеиԥшым социалтә ҵакы змоу акциақәа мҩаԥаҳгахьеит, насгьы ашықәс иҭагӡаны ҳара ацхы аараҳҭоит аветеранцәа, насгьы имҩаԥаҳгахьан ииунь 1 азыҳәан ахәыҷқәа ирызку аныҳәагатә акциа. Нас март 8-гьы иазызкыз акциагьы ҳаман. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз анагӡаратә директор Кадыр Аргәын иҳәоит, амобилтә еимадара Аҟәафони дареи еснагь ишеимадоу, русура ишацхраауа. 25-ҩык ахәыҷқәа адыԥхьалан, уи адагьы, иара егьырҭ араионқәа рҿыгьы асалам шәҟәқәа ирҩыз ахәыҷқәа, убырҭгьы асалам шәҟәқәа ирҩыз аҳамҭақәа рзаахәахоит. Ҳәарада, амобилтә аимадара Аҟәафони ҳареи ари акциадагьы ҳара ҳусура, ҳара ҳаҩныҵҟатә усура иадҳәалоуп дара, ҳара ҳофис аусуцәа убырҭ рулафахәы дара аашықәса рыҩныҵҟа ашәара иаҿуп. Сара, ҳәарада, аиҳабы инаркны, дара аколлектив иалахәу зегьы ҭабуп идуӡӡан расҳәар сҭахуп, есыҽнытәи ҳара ҳус иахьадгыло, иахьадҵаало. Абас ала, ашықәс ҿыц аламҭалазы ахәыҷқәа аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.